Diresaun Nasionál Saúde Materna no Infantíl, ho apoiu husi UNFPA, hala'o orientasaun loron tolu ba fasilitadór iha kuidadus antenatál no kuidadus pós-natál, atu kuidadu durante períodu inan isin-rua no depois partu. Atividade ne'e realiza iha Hotel Novo Turismo, segunda-feira, loron 14 fulan Outubru, tinan 2024. Reprezentante UNFPA Timor-Leste, Domingas Bernardo hatete, orientasaun ida-ne'e loke ba loron tolu ba pesoál saúde sira husi munisípiu 13, oinsá mak bele sai fasilitadór ba servisu antenatál no mós pós-natál ba inan isin-rua sira. Durante loron tolu ne'e, peritu treinamentu sei orienta sira kona-ba gia rua, hanesan antenatál no mós pós-natál ba sira, ho objetivu wainhira sira fila fali ba sira-nia fatin, bele halo planu hodi orienta fali pesoál saúde sira, hanesan parteira no médiku sira ne'ebé mak servisu iha área saúde materna infantíl, no objetivu atu hadi'a kualidade servisu antenatál no pós-natál. Ita loke sesaun ba orientasaun loron tolu ba pesoál saúde sira husi 13 munisípiu atu sai fasilitadór ba servisu antenatál, pós-natál. Iha durante loron tolu ne'e, ita-nia peritus, doutór José António, nia sei halo orientasaun ba sira kona-ba gia rua ne'e, ba protokolu antenatál ho pós-natál ba sira, ho objetivu wainhira sira fila, sira halo planu atu orienta fali pesoál saúde sira, ba parteira, médiku sira ne'ebé mak servisu área saúde materna infantíl. Nia objetivu atu hadi'a kualidade servisu antenatál, natál, no mós pós-natál. Ne'e nia objetivu ne'e. Ida-ne'e atu bele lori ita ba hadi'a kualidade servisu nian i nia últimu goal ne'e, vizaun ne'e, hatún inan mate, inan sira moras, ou bebé foin moris. Servisu antenatál, pós-natál ne'e servisu rotina, servisu báziku, kuidadus báziku iha sentru saúde sira, ou postu saúde sira, ne'ebé mak iha servisu saúde materna infantíl nian. Atu iha parteira ka lae, enfermeiru sira mós bele halo antenatál, kuidadus antenatál. Maibé ita-nia gia ne'e atu ajuda sira, atu gia sira atu halo servisu di'ak liután. Tanba ne'e mak gia ne'e mós foun ba ita-nia nasaun. Ne'ebé orientasaun ba pesoál saúde, tuir fasilitadór sira ne'ebé mak husi Ministériu Saúde, mós UNFPA halo, ho suporta husi fundu husi governu Japaun nian. Ida-ne'e importante tebetebes. Tanba ne'e fundu ne'e boot i bele ajuda ita atinje hadi'a kualidade servisu ne'e iha tempu agora i tempu naruk. Enkuantu, Xefe Misaun Embaixada Japaun iha Timor-Leste, Sakai Yuki hatete, pontu importante liu ba governu Japaun mak oinsá mak Timor-Leste bele iha dezenvolvimentu sustentável, tenke espande projetu ka programa ida-ne'e. No importante liu mak tenke halo projetu ida-ne'e susesu liután hodi halo impaktu boot entre munisípiu 13 ne'ebé kobre ba programa ida-ne'e. Us. The most important thing is the Timor-Leste will have the sustainable development, meaning we are going to try to support, I mean, help to start the program. But the most important thing is that the Timorese people will have the capacity to spread the good program themselves. So, therefore, we would like to make a good success with this, I mean, project, because it will make a good impact, because, I mean, the project will be held in 13 municipalities. Iha fatin hanesan, Xefe Departamentu Saúde Materna Infantíl, Luis Elai, agradese ba governu Japaun ne'ebé mak apoia ona fundu másimu ba iha Ministériu Saúde, liuliu iha Diresaun Saúde Materna Infantíl. No orientasaun ida-ne'e ba liu iha orientadores protokolu ba kuidadus antenatál no mós ba kuidadus pós-natál sira. Agradese tebes ba iha governu Japaun ne'ebé maka apoiu fundus másimu ba iha ita-nia saúde, Ministériu Saúde, liuliu iha Diresaun Saúde Maternu Infantíl, liuhusi UNFPA, ne'ebé mak durante ne'e suporta maka'as ba iha ita-nia atividade, hanesan ohin loron, ne'ebé mak ita realiza orientasaun ba iha orientadores ba protokolu kuidadus antenatál no mós kuidadus pós-natál. Aleinde ne'e, la'ós de'it iha orientasaun ne'ebé maka orientasaun ba atividade ANC, PNC nian mak UNFPA suporta, maibé em termos hanesan ohin doutora Bernardo mensiona ona katak servisu ne'e integradu, katak UNFPA suporta másimu iha Diresaun Saúde Maternu Infantíl iha programa hotu-hotu, la'ós de'it iha ba iha saúde reprodutiva mós, maibé iha mós iha planeamentu familiár, no mós ba iha violénsia bazeia ba jéneru mós. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.